Belle don sweet market women for Ogida Market as over 25 market women receive cash empowerment from Egor Local Government Council Chairmo, Honourable Ege Ogbemudia. The market women wey dey sell vegetables, roasted corn, plantain, frozen food, detergent and livestock come begin jollificate and thank Honourable Ege Ogbemudia as she carry waka around the market dey empower these women to help boost their businesses. Thank you. God bless you, mommy. Thank you. Thank you very much. For her part, Honourable Ege Ogbemudia come talk say some weeks ago, she and her team carry waka around Ogida Market to see wetin the women dey sell and how dem go fit take help dem. And say na only 25 market women gree write their names down, and say na the 25 person she come empower so. She come still talk say, We are here at Ogida Market. I came into this market 3 weeks ago to pick names of people we were going to empower. And only 25 people gladly wrote their names and what they are selling. We were here, I came here by myself with my team. So we were here, 25 of them gave me their names, and I recorded what they were selling. So we went back to the council. Those 25 names, I wrote their names out for empowerment. So those 25 names are the ones that was empowered today in Ogida Market. We are going to be doing all the markets in Egor, but today is Ogida Market. We are still going to come back to Ogida Market, but I'm not going to tell them the day I am coming. We will just enter the market, and the people that we know that need this empowerment, we will give it to them. It's not by influence. It's not that you are the chairman sister. Everybody is my family and is my sisters. And we are planning to do something better for Ogida Market. We are planning to do a lot of things for Ogida Market. But before we come and do anything we want to do for Ogida Market, we felt it was necessary for us to empower the 25 people who were willing to give us their names and their phone numbers. So I want to thank everybody in Ogida Market. I want to thank the Iyeki market women. I want to thank all of you. And like I said, if you don't get today, it will be your turn tomorrow. God bless you all. Some of the beneficiaries come throway salute to Honourable Ege Ogbemudia for her kind gesture and come promise to use the money wella. I dey roast corn for Ogida Market. E give me, e support me for my business, so na God go bless am o. I wish am long life and prosperity. This work wey dey do so, you go do am, you go see the better thing wey dey inside, in Jesus' name. In fact, the heat that is coming out of my body, you see that is a sweat of I feel good. I'm happy. I'm happy and I appreciate our chairperson, the person of Ege Ogbemudia. I appreciate her very much. God will continue to bless her for what she has done today. Very happy. I'm very, very happy. I did not expect this gift that just come to me now. I'm very, very excited. God will continue to dey bless her. Anything she lay her hand put, God, my God will provide for her in the mighty name of Jesus. Still on the empowerment scheme, another set of market women, over 29 of them, received grinding machines to also help boost their businesses. For her talk with the market women, Honourable Ege Ogbemudia come talk say, Any of you, are you related to me? No. Do you know me? The only person that knows me is Mama. She knows me right from when I was small because she lives very close to my father's house. Do you understand? I am not the kind of a chairman that will say my family, my this. No. Everybody is my family. What I can do, I will do. What I cannot do, I cannot do. And don't come and lie to us when you know you don't need it. Don't. Like people that took some machines here, they went to sell it. If you sell it, we will find out. You see why when we give money to people to set up business, we come back to check on you, is to know if you really are doing what you are doing. So that next time, another thing may come that I want to add to what I've given to you. I will say, this woman, we give her machine that day. I think make we give am this other thing, make e take join this machine. But if I come to your shop or come to your house and the machine is not there, you are not using it, you have sold it, I won't give you another one because you don't need it. Abi? So anything you are going to go and collect, please use it. If you don't want to use it, look for somebody that is close to you that you can use it to help. Don't sell it. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Egor Local Government Area of Edo State, Ekata Ojesele, TMC TV News.